sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, 5 harong sa Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, siyudad kang Naga, sabay-sabay sinakyada kan mga otoridad para sa search warrant operation kasubagong aga. Mister na pinaaresto kang saing misis huli sa pangkukulog na kalibre sa search warrant operation kasubago. Solterong mapayurin test sa Naga City Dangerous Drugs Board arestado matapos mahulog ang sarong sachet nin subuot shabu. Industry dialogue sa Naga College Foundation nagdara ng oportunidad sa mga estudyante na makapagtrabaho. Diyos marahay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapagatud Bareta. Amay kasubagong aga nagpreparar an manlain-lain na law enforcement agency nakabali sa pagkondusir nin search warrant operation sa Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad de Naga. Target nindaan mga personang imbuelto sa pagpabakal nin ilegal na droga sa nasabing lugar. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung igwang one time big time ang Naga City Police Office sa mga nagbabalgar sa lay sa trapiko, igwaman one time big time ang NCPO sa kampanya kontra sa ilegal na droga. 5 harong sa Zone 7, Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Siyudad kang Naga ang sabay-sabay na pinagsakyada kan mga members kang Naga City Police Office sa pangingenot kang City Drug Enforcement Unit, PDEA, Regional Police Drug Enforcement Unit asin National Bureau of Investigation. Ini para iserbi ang 5 search warrant sa mga personang inbelto subod sa illegal na droga. Sa 2 harong may tigtulong na arestong suspect, kabali na ang tulong magturugang, kasabay kang pagkakakumpiskar kang illegal na droga. Bali po digdi po, 5 harong po ang subject taigdi, ang target taigdi sa search warrant na iniyo na pinag-applyan sa RTC. Ining 5 harong may mga drug personality talaga ang subject talaga, sir. Ugwa po. Kada po harong kaya lang talagang ugwa kitang sarong drug personality na ita na inabutan. Pero so iba pong subject, mga target personalities duman sa subject and search warrants, halos positive po. Apwera ka mga suspect na inaresto sa loob kang sa edang pinagdadagusan, may suway man na pinag-iimbestigaran sa gilid kang iskinita. Ang sarong 17 anyos na binatilong nagdulag matapos masitar kan mga operatiba sa lugar. Asin digdi na diskobre ang daradarang sa nin subot shabu asin pinaalang na dahon nin marijuana. May mga security kita igdi and siyempre siguro nagkaugan ng doubt ini sa to yung mga security personnel digdi. So kang nag-uplan sita digdi, yan nga may nakuha pong mga drug items arog po kang marijuana saka shabu. Tulos man nakaabot sa lugar si City Councilor Omar Buenafe, chairman kang City Anti-Illegal Drugs Task Force. Saro subot ining mensahe na day pinagpapasipara kan mga otoridad ang pagdanay kang illegal na droga sa nasabing zona kang Barangay Peña Francia. Actually, dakula po ang impact sa community kaniyo. Apwera kayan mababawasan ang mga nagbabawas ng illegal na droga digdi. Please, ang mga tao manahihiling ninda na dahil man yung pinapabayaan ka mga autoridad. Ano? Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 2 sa target kan search warrant operation ang daiinabutan kan mga otoridad. Ang sarong ipinakulong mismo kan agom, mantang si Saro ang biglang naghali sa saindang residensya. Ang detalye sa sakuyang report. Kabali sa 5 harong na subject and search warrant operation ang residensya kan sarong alias Taring Briones. Alagad mayo na ini sa iyang harong. Daiman siya nakadulag, imbis yaon na siya sa Police Station No. 3 Naga City Police Office matapos ipaaresto kan sa iyang misis na nag-ako na pinagkukulugan. Nagagamit po siya. So iyan, dahil sa pangungulog kaya pinakulong mo na siya? Opo, physically, emotionally, mentally. Sa pagrekisa kan mga otoridad, nakakuanin subuot iligal na droga sa kwarto kan sa iyang mister. So ining drugs mong ini, may pagtubod ka na sa saray ni kang amo mo? Pwede po siguro. Tadi ko man po aram na kang panahon pong
nag-ano siya, mayo po siya dyan sa harong, dahil po siya yaw po siya lang sa lawag kang isla, siging libot. Daiman inabutan kan mga otoridad ang saro pang sospek na si Divino Padayaw Comprado. Pinahimutikan man kan ama kaini na si Rodolfo Cañete Comprado na pinadulag niya an sa iyang aki. Minado ka man na sa aki mo na involved sa droga. Iyo po, totoo po yan. So, may isang ngunyan na aldaw na ni naghali siya. Ay, pero subago po, yaw nagdiyo. nakahali. Pero dahil ko po yan tigkonsindi na padulag. Bako man po kung magurang na konsentidor. Iyo po, halimang ko service sa barangay po. Ma-proceed man po giraray kita sa process, ma-inventory kita, and kung halimbawa po may mga nakuha po kita ng contraband items or evidence na na-state duman sa search warrants, pwede ta po sindang file ng kaso, kaya lang talagang at large sinda. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Padago sa mga bareta, daiman tubod si City Councilor Omar Buenafe, chairman kan City Anti-Illegal Drug Task Force, na ang sobrang pagtios sa buhay ang kausa kan pagkakaimbuelto sa illegal na droga. Matapos na mahiling na marhay na klase ang istaran kan nagkapirang sospek. Alagad para sa konsehal, kaipuhan pa man giraray nin dagdag na livelihood program para dagos ng mahali sa impluensya nin illegal na droga ang nasabing mga persona. Sinasabi ta nga ni, na bako ni ang rason para mag-ibo kita ng illegal. Kung kita man nagtitios, bako yan rason para mag-ibong illegal. Pero sa nailing nga inindorigi sa mga bidyong nakuha, sa mga ni-raid na mga karungan, tama sabi na nagtitios ini, di ba? Si mga arong, tultol, pakaray, mga gamit sa laog, mga mamahalon ang ibang mahiling ta. So gusto sabihon, ini siguro bisyo lang. Sa iba pang bareta, para kay City Administrator Elmer Baldemoro asin namamayo kan Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, kaipuhan may nag-aasikaso sa mga kaakian sa mga sitwasyon arog kan anti-illegal drug buy-bust operation. Dapat subuot isuway ang mga aki para da ikainin nahihiling ang aktibidad kan mga otoridad, urog na kun miyembro kan sa indang pamilya ang imbuelto. Parte na po yan duman sa training man kang barangay official to ensure po na madamay ang mga aki. Halimbawa po baga, arog kasubago na may pig search na naharong na may mga aki. So kaipuhan po na ma-safeguard man itong mga aki. Kung day na sinda patubangon duman sa nangyayaring search, kung ang po kayo kung may available na kwarto duman na mo na ilag itong mga aki para po day na sinda ma-involve, lalo na po kung may pag-apprehend na duman sa mga magurang. Padagos sa mga bareta, tatawanin duwang siman ang mga nagtitinda sa gilid kan Tinampo sa Central Business District 2 para makapaghanap sinda nin lugar na mapagpupwestuhan. Ini si resulta kan sa indang ginibong pag-uurulay kasuudma na pinagpartisiparan kan Public Safety Office. Susug ki PSO Head Rene Gumba, nagrereklamo naman subuot ang mga may sadirin installs sa CBD2, hulitan na bawasan si sa indang mga customer. Ang saro sa naging action point, igwaning duwang simana, ining grupo kang mga vendors para maghiling ning alternatibong pupwestuhan. Naintindihan man kadtong mga may sadiri na nagninegosyo man, gusto man magkirita, maghanap buhay. Alagad, ang punto man kadtong mga may sadiri, nagkakatulo. Inot, nag-a-apply, nagko-comply sinda sa mga business requirements kang syudad. Importante man na maprotektaran sa negosyo ninda, medyo naapektuhan na kadtong presensya. Sa pagbabalikan news break, solterong mapa urine test sa Naga City Dangerous Drugs Board. Nahulugan nin sa sachet na may laman subuot nin shabu. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sobraan pa sa salamat ni punong barangay Gerald Rito kan barangay Concepcion Grande, siyudad ni Naga. Sa madali nang matapos na patrabahong riprap as in waterways restoration project sa Zone 1 kanasabing barangay. Makakatabang subot ini para mabawasan ang epekto kan pagbabaha. Mas madali naman subuot ang paglinig. Nakiulay man si punong barangay Rito sa iyang mga kabarangay na iwasan ang pag-apon basura sa mga kanal. Sa ngunyan po, 70% na siya. Nagpunta po sa City Engineer's Office para po maaraman sa percentage ng completion. Nasa 70% na po siya. And definitely po, dakulaan na tabang po ito sa barangay. May particular po duman sa Zona 1, sa mga barangay. Since po, dikit lang po kayo duman oran na medyo diretso, nagbaba po tulos duman sa lugar. And doon pong waterways na ito,
definitely po, if not siguro ma-eradicate, ine-expecta po no, talagang malilesen ang pagbaha duman sa lugar. Sa police report, desganado ang pamayokan Naga City Dangerous Drugs Board matapos maarestoan sa indang kliyente kan aksidenteng mahulog. Ansarong sa siya'y subuot nin shabu na nakaipit sa iyang habayan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. May paghihinayang asin pagmundo sa pagmati ni Naga City Dangerous Drugs Board Chairman Tote Importante matapos sa dagos ng areston kasudma ang 25 years old na solterong mapakuakuta ng urine test bilang parte kang pinagsusunod na proseso sa mga naaresto sa illegal na droga sa irarong kang plea bargaining agreement. Ini matapos na aksidenteng mahulog ang sarong sachet ng illegal na droga na nakaipit sa iyang tagilidan. Medyo mamundo ta pag-iisip misa mo yung kapagalan man, si mga resources. Iyan kaya nag-aagin intervention, may mga counseling sessions once a week for 3 months. Ang satuyang trained facilitator na nag-handle kayan are all volunteers lang. And then arog pa kaya nangyayari. Mayo naman na ginibang sospek kundi akuon ang nahulog na plastic sachet na subot may laman illegal na droga. Base man duman sa sudma tayo ang sa baba. Ako mananahulog. And base rin duman sa kaopisina namin na nag-assist. Mientras tanto, mas takul man subot ang person who use drugs na pinag-aasikaso kang sa indang opisina. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, nakaatubang sa kasong homicide ang sarong 19 anyos na aking lalaki kan barangay Taisan si Pocot Camarines Sur na pinag-aresto kasudma sa kaparehong barangay. Pinagtatawan man pagkakataon na makaluwas sa karsel ang akusado basta makapagpiyan sa ininin kantidad 120,000 pesos. Nasa kustudiya ngunyan kan si Pocot Municipal Police Station ang nasabing sospek. Padagos sa mga bareta, Industry Dialogue sa Naga College Foundation nagdaranin oportunidad sa mga estudyante na makapagtrabaho. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kayla Casulia. Daihuhunaon ni Harold Vinson Cañeta, sarong graduating student kan Financial Management na sa pag-atindir niya kan Industry Dialogue kan Sudma sa Naga College Foundation, magkakaigwatulos siya ng job interview ngunya na maabot na Sabado. Thankful ako kasi naghanap talaga ako ng job. So nagtitingin ako ng job for Job Street. So I have now email through BGC Manila. However, this is my great opportunity for me to work with this amazing job, which is the Silicon Valley. So, sabi daw ni Sir Chris, so by Saturday I have an interview, so that's best of luck for me. Ang ginibong pagtukdo ang pinanginota ni Christopher Peralta, Chief Executive Officer kan Silicon Valley Headquarters, kung saan ipiniluwanag kaini ang artificial intelligence as nagtaos siya ng mga oportunidad para sa mga estudyante na magtrabaho sa mga international companies online. At the end of the day, graduating students, all they care about is jobs, right? So, and my connectivity is actually outside of the Philippines and in America and around the world. So what I'm bringing is opportunities for them to work in the Philippines but with international companies. Dagdag man ni Peralta na ang nasabing aktibidad kan NCF ay may katuyuhan na maipreparar ang mga ini sa maabot na panahon. And NCF is already leapfrogging into the future and is doing amazing things with their students and helping them. So I really want to see how we could further this by providing them with international opportunities for jobs abroad. Basado ini sa partnership kan NCF pati naman ni Peralta na Open University application kan nakaaging taon. Mientras tanto, sinabi man ni Mario Villanueva, presidente kan NCF, na ang obheto kan partnership na ini ay bako lamang para matabangan ang mga estudyante kundi pati naman ang gabos na Pilipino. Goes beyond what you have mentioned, no, on training of our graduates or students and then looking for good jobs for them. The partnership goes beyond, which would be looking at how technology would really help not just the Philippines but the whole world in general. No? Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel. One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo, asin ini an One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.